the monastery, on Dariel's stronghold. Has fallen. I thought the stories of treasure in the tower were nothing but lies. I am good day. Only powerful magic can conjure the order eclipse. Welcomes you. I sense strong magic within this tower. Finally, we may rejoice. We owe you a debt we can never repay. Good day. Moo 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 Oh!